Hello everyone, lamsogo norok jotono ani kwtal video o. Tabuk hwnkhe chwng Kharchi mela naina nai tongo. Aswk 6, 7 years ni pore tini no naina nai tongo. Onek din nukya balokha je chwrai phuru nukmani. Hwnkhe tabuk thangna nai tongo ta. Chwng khe to salo thangliya, sarigo thangsinai hinwi tongkha ta. Hwnkhe tabuk khe ang bai songno naisingwi tongo, borok phaiyakho. Hwnkhe abono tei eko sarik wng tongkha, hwnkhe gari bo phaiyakho, gari no naising tongo ta. Bai songbo phaiyakho, hwnkhe ba bongno naisingwi tongkha ta paiwi. Tabuk khe eko chwng gari phaiwi chwng tabuk nokhorlaikha to thang tonglaio. Tabuk khe biyang twi jani lama shortcut twi twlang tongo, ang bo samaya tini first time yang twi thangnai tongo Khoipur o, norok nai tongdi. Mo hwnkhe wansa bari twi thangnai o ta chwng. Madop twi khe thangliya, yang twi no main road pao hinwi khwnao, hwnkhe yang twi thanglaisinai ta. Tabuk hwnkhe eko chwng main road o sokpaikha, amo se yang main road o sokpaiwi. Aswk kheno lama hamya ta, hadwlwi mamang hwnkhe lama bo hamya, mane ha rok kakjak, lama rok kakjak atwi mamang ta. Hwnkhe haiphano tini watwi wayani bagwi se chasio, harpek rok wngliya, haiphano hadwlwi wngkha ta. Hwnkhe ang khe to kwcharo achugo, haiphano mane hadwlwi wngphano ani oro phano wngliya. Je kinaro achuknai rokno hadwlwi rok manjakha ta. Khe norok nai tongdi, chwng thang tongo Kharchi mela o Khoipur o. Tei sabo sabo mela naikha comment khai sapaidi to. Tabuk hwnkhe chwng Rani Bazar gana o sogwi twi sogwi twi wngkha. Haiphano ang aswk jaga siniya do, mane sini phano Rani Bazar to kotormani bagwi ang o area aswk kaham khe guriwi naijakya ta, sini phano area guriwi naijakya eko. Hwnkhe area to onek no toro, yang ni simi hwnkhe ta hwnkhe aswk no nokhorjakya bwla hwnkhe aswk siniya ta. Hwnkhe chwng tabuk thang tongo, hwnkhe naidi to chwng tabuk gari jam wngkha do o jaga ni simi hwnkhe aswk kheno gari jam wngkha sailab kwrwi khe. Hwnkhe oro kaisa norok nugwi mankha na kaisa shopping mall, Vishal Market, hwnkhe borok bangmani bangmani bisingo tei omo kotorma khe tangjak ta. Hwnkhe habwi hapna hwn tongo, thangphuru saimaya kho sure kwrwi, naithok suka ri rok bo onek dam kwlai kwlai hinwi khwnao. Hwnkhe eko naidi jam wngmani haino thang phai jam wng chwng tongsu. Ambulance gari bo koita jani lai khe borok suru se aswk gogoi manliya, haiphano borok to mane emergency bwle borok no horwi ma rohoro ta. Tinta swk rok lai khena ambulance, aswk kheno emergency mamang borok. Hwnkhe gari jam wngmani singkhe to doi se sokliya. Last o khe chwngbo kisa aswk hachal wngya, parking khai ri rwkha ta. Hwnkhe o jaga o ma bathak suka, omo kaisa showroom, bini mung Balaji da hwn tamo kamo pogwi thangkha ang. Mela o koso sogwiya ko, jam wngmani oro parking khaima paikha. Tam khainai hwnkhe tai himwi sima thangano chwng. Gari jam ma lama botono parking o jaga si ko rimar chu tom tom. Nahare tu phano se nahare line line. Chwng tai himwi se ma thangana. Mi thang tonglaio chwng tabuk. Oi malai khe finally guys, iko. Guys, malai tongkha. Finally, 2 ghonta ni pore habwi tongo. 2 ghonta jam wngmani pore. Phaimani 2 ghonta wngkha chwng. Wow. Kiro guys, ang phone rok karinai. To dori pasa kwma naisipo. Hare borok jam wngmani pa pa. Tamni swngo kul tongo no sa swngo kwmana kirijak guys. Ani storage da full wng thana sida storage da full wng no. Market te to sijak tongbaio. Hingba di. Ma, nagere. Borok jam wngmani pa, pa, pa. Hai dagar jagai mang sema thang bole. Kolom mano. Terus kalau kan play. Ai, sakep na hare. Hai hinde. Naka dola kana? Kanai. Kiri blasa. Naka dola kana rok. Iko khwna hwnkhe khela last po. Ai mela last mas khela an bo khela mas khwna mela last guys. Borok bangsu na hari. Oh, mo train sing nai naka dola. Mo train si train. Himde himde. Sing yang tam tong hai na nai na hai ja guys. Train tam tam chwrai rok ni rok so. Ba gari ma rwkha. Than kai di. Ma gari tamo bus doso. O masa marble ha plane hai. Wa bai swnamjak manwi wngnai charo khai ko. Oi! Kiri thangka. Kiri thangka. Kes kes wngmani o jagao aswk kheno borok bo jam, borok kwbangmani bagwi aswk kheno kes kes wngo tei gan rok tamjak bwla aboni bagwi. Hwnkhe olo khe ang video rok daipai copyright o ta kwlaino saimaya, hwnkhe olo khe video daipai magana wngnai ble copyright o manjak kha hinkhe. Yang hwnkhe naka dola rok. Nahar guys. Naka dola. যোগমায়া, যোগমায়া। এই বেলা পাবেন না দাদা। আসুন, আসুন, যোগমায়াতে আসুন। বাড়ি পান্তামুড়া। আপনার জন্য আপনার পরিবারের লোক মেলা কমিটির অফিস কক্ষের সামনে। Dagar jaga sima tong su. Jamung mani yang bai yang bai dugan sai si maliya chwng je japha habwi tonglaikha chwngbo. Tongmani dagalaijak se hai ma himlai ble. Aya. Restroom o hapkha. Ayo, ayo. আইবো, তুই আইবো। এখন কিন্তু না। এখন না। Nahare, yang tu si video ma saklaio. Nukhu. Tama tisa ma hana gere. Lengta ba. Na nahajak ya. Tam borok lengta khara to. No, o chwla nahajak liya. Anya hai mano, weng ni simi nahare. Jaga oro simi se kisa iko. Yang kuna o simi. Ta bisingo hamnai. Biyang biyang palai kun saimiya. Bangmani lama bo. Area. Nahare twi. Hero moro kasu tonglai hero. Sutra bui tonglai. Omo bwswk thuk hwna, thuk nana. Kashmiri bangles nai tongmani. Kashmiri bangles nai tongmani nagere. 150 po. Sumadi top naigena top. Naitho naitho na. Ko pochoroni. Click click sung tong nahare. Marok suka chungbak chungbak. Oh my. Igere guys, oh my yo. Tamso oh my. Chwng ta boroi komo painai tonglai ko bini bagwi. Borok bangmani kok rok da khwna saimani. Oh my God. Kosma naimani. Chwng tamo chanai tongo. Tamo sakamo? Bo wngmaya. Bwslai ma ha ha. Tamung bai man. Chwng tabuk nogo thalai sinai ko. Kisa Vishal market o ham nang bla. Epan sure kwrwi off phano nangwi man. Thanglai gana hare phaiphuru bo jam, thangphuru bo jam. Kun sana kwrwi. Tabuk oro gari parking khaijak ba naphaina hailaikha. Iko nahare morok. Omorok tamjam pailai bekha saimaliya. Ta borok Vishal market o hamna po. Ani khe yakung samani nahare. Tam tam paikha. Aswk kun paiya. Phunugo nogo thangwi. Chwng ta khe nogo thang tongo. Nukjakliya. Tabuk hwnkhe chwng Rani Bazar gana o kaisa dogan tongmwla oro fast food dogan haino hwnkhe ayang o egg roll pai tongjakliya ta hinkhe Vishal market o hamna hinwi dolaimani emase close khai tongbaikha wngkha ba habliya ta chwngbo yango khe jotono thana bagwi excited wngjak ta borok thangphuru hinkhe ba hablai sinai phaiphuru le hinwi. Amo se bangma habliya. Next time o phaisinai show. Hwnkhe mela ni egg roll rok bo tamni kolom twi rok kwlai kwlaiya kwlai thoto hai kolomjak tongbaikha ta ko pack pack hai wngmai tongo hwnkhe kolomo somoi ba. Je ang aphuru ni phaiphuru ni simi ang phone video chakliya, video lock khai selai thangkha hwnkhe ba kisa kisa video chaknani kisa ni ya aswk khe leng. Hinkhe Khumulwngo sokpaikha kok satai satai. Khumulwngo sokpaisa ang video khaisio wngkha ba. Norok khe sajak wngmano tamo bo ordek ordek hinwi. Ani ichha ang jeswk phano video khaino. Nwng naina khe nai, naiya khe naiya tongdi. 2000 years later. Ko mela ni tam tam paito nong nang tabuk phunuknai. Nai tong do. Mo hwnkhe jerabi, mo hwnkhe talbora, mo hwnkhe egg roll tinta, mo hwnkhe cup. Mo charta oi 100 hwnkhe pasta, pasta talang ni thoga pasta tei hikya. Hwnkhe tei ekta karla chosma. Ani special, special mo berai phuru kannani ang mo. Sok paikha ang khe ekta kok sanani tongo ta. Vishal market o hamna masa off kori rikha, Vishal market off khai rikha ta hwnkhe nono next time ma thangsinai ta ma thangliya. Hwnkhe aswkno. Hwnkhe tabuk mo kisa chawi thuisinai tei mairok to tei chaliya hwnkhe aswkno wngsinai tini ni vlog. Norok tini ni vlog no chajak khe like, comment, share tei subscribe khai rwdi aswkno. Direct kwtal vlog o malaisinai tei norok bai. Jotono hambai ani vlog naitong bagwi. Egg roll chai tongo, kaisa se pe mo hwnkhe jono khaksa chalaimani ta, tinta ya diba jono kaisa kaisa wngwi jono khaksa chalaimani ta. Mai bo chai thulailiya hwnkhe ba omono chai thulaisinai hinwi mai bo chaliya hinwi chai tongkha ta.